Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, National Bureau of Investigation inako na nadisganar sa pagkakadismiss kang kasong sa edang pinagsumitir sa Prosecutor's Office mapadapit sa Banduho Kiling. Biyahe kang tren hali sa Naga City, pasiring sa Legazpi City, binabantayan kumadadagos kunya na December 25. Petition para sa paglangkaw sa plete sa Trimobile sa Naga, didesisyonan ngunya na Desyembre. Turnover ceremony para sa PNP Bicol, gigibuhon sa December 19, 2023. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapagatud Bareta. Disganado ang NBI sa resulta kang sa ilang pinagsaangat na kaso kontra sa itinutok dong suspek sa pagkagadan kan daragitang si Rosel Banduho matapos i-dismiss kan piskalya huli sa kakulangan nin ebidensya. Aramon taman ang kompletong details kan sa report ni Melvin Machado. Dai itinagon Agent 3 Robert Joey Ahero, Executive Officer for Operation kang National Bureau of Investigation ang pagkadisganar matapos na i-dismiss kang panel of prosecutors ang robbery with homicide na isinangat nindang kaso sa primary suspect sa Rosel Banduho Killing. Alagad sa indaman subot pinagrerespeto ang ibang pag-interpretar sa edang pinagsumitir na ebidensya asin pahayag. Ngayon, ang gagawin natin is we file a motion for reconsideration dun sa City Prosecutor's Office. I know, marami naman na nadidismaya. Lalo na kami, ang effort namin dyan sobra. But we respect kung ano man ang naging decision nila dyan. Baka sa pamamagitan ng motion for reconsideration namin, mailatag namin at mas maintindihan na ito pala yun. Aminado man ng NBI na may sindang direct evidence o testigo na direktang matukdo sa suspect sa nasabing krimen. In kaso da ipamakumbinsir ang panel of prosecutors sa isusumitir na motion for reconsideration, isusunod ba ninda ang petition for review? Kung mag-fail tayo dito sa motion for recon, meron pa tayo. File for petition for review. So, pero siguro naman at maipaliwanag lang namin talaga para magkaroon ng full appreciation yung panel. Sa ngunyang pinagpipreparar na subot kang NBI ang isusumitir na motion for reconsideration para sa kasong robbery with homicide sa suspect sa Banduho Killing. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, sa tahaw kan pagkulugbuot kang NBI sa pagkakadismiss sa piskalya kang sa indang pinaghaman na kaso kontra sa suspek sa Banduho Killing. Nag-angat man ini na paabuton ang kaso sa korte para digdi subuot maidetalye ang mga pangyayari. Tanong nyo kanina, anong napipil namin? Masama ang loob namin. Ganun talaga. Pero hindi naman pwede hanggang doon lang kami. So, gagawin namin ng mga legal remedies kung paano. But we challenge naman na pagdatingin nyo sa court, then kami ang magsasabi, ang mga investigator. Ang body na Rosel was discovered sa isang side, and then the bags na in question kung doon na-recover is malayo, about 5 to 6 meters. Kung nasa court yun, hindi pwede natin i-challenge na pwede, gusto nyo, tingnan natin ang crime scene para ma-appreciate kung saan yan ang sinasabi namin. Hindi mo pwedeng i-detalye lahat doon sa at iba ang appreciation mo sa nakasulat. Padagos sa mga bareta. Para kay City Councilor Omar Buenafe, pamayukan Task Force Banduho na pinagrearkan lokal na gobyerno Kanaga. May leksyon na pinagwalat sa pagkakadismiss kan kasong pinagsumitir kan Task Force sa City Prosecutor's Office. Urug nata si Ribut Angabos na nagaabang sa resulta kanasabing kaso. Ipo, alam mo, ang mga membros ng task force, ang mga investigators, of course, under pressure yan. Minsan, siguro may mga dikit na consider. Kaya nga na sinasabi ta na nire-respeto ta ang decision kang piskalya. Kaya, samuya ko ta,
Kaya nga ni, during the deliberations, itong mga meetings kang task force, niya naman dyan pati ang member from the City Fiscal's Office. Sa iba pang bareta, fare increase na pinagpetisyon sa Sangguniang Panlungsod Canaga, dedesisyonan ngunya na Disyembre. Ang detalye sa report ni Mark Mendoza. May sarong committee hearing pang nakatalaan gibuhon ang Committee on Transportation kang Sangguniang Panglungsod kan Syudad ning Naga na pinamamayuhan ni City Councilor Omar Buenafe antes na makahaman ng rekomendasyon kung tutugutan na ang pagpapalangkaw sa pamasay sa Trimobile hali sa 13 pesos, gigibuhon ng 15 pesos. Susug ki City Councilor Buenafe, ikukonsiderar ninda ang pagbaba asin pagtaas kan presyo kan produktong petrolyo. May saro pa kitang committee hearing, i-deliberate po sige mga data, si mga opinion, si mga sentimentong nakalap ni during the public hearing. So, ang sunod po kayan, committee hearing and deliberations. Nadawang tangali sa barita ngunyan, nagbaba na naman ang mga presyo pang petroleum products. Particularly gasolina. So, iko-considerar po niyo gabos. Siyempre, igwang nagpapabor, igwang nagko-contract katong lakdang na itaas ang pamasay. Para pa kay Konsyal Buenafe, mas gusto niyang matapos na iningon niya na taon para makapag-andam na ang gabos in kaso madagos ang dagdag sa pamasahe sa Trimobile sa Naga. Gusto mi pong matapos niyan. Ang aning siyempre, di man nabibitin sa itong mga naghahagad and ito man pong mga tao at least maaraman rin kung ano ang desisyon para makapag-prepare man. Mark Mendoza para sa One Media TV48 Naga Newsbreak. Sa iba pang bareta, ngunya na hapon gigibuhon ang blessing and inauguration kang Naga City General Hospital na yaon sa New Balatas Development Area. Susug kay Naga City Mayor Nelson Ligacion, apwera kang Naga City General Hospital, may mga primary healthcare facility pa o mga mini hospital ang syudad na mararanihan kan mga may problema sa salud. Pero sa totoo lang, ang satuya pong health program, bako lang po yan, Naga City General Hospital. Igwa kitang mga primary healthcare facility na inaapod. Yan itong garong mga mini hospital. Yan itong mas halangkaw ang level kumpara sa barangay health centers. Sa 27 barangay po baga, igawang barangay health centers, di ba? Now, sunod kayan, mas halangkaw na level, itong primary healthcare facility, arin po yan. Our Lady of Lourdes Infirmary in Carolina, to cover the residents of Panikwason, Carolina, San Isidro, and Pakol. Minsan nga si taga Sibubo, Calabanga, nakakaabot po duman. Sa pagbabalikan newsbreak, biyahe kan PNR hali sa Naga City pasiring sa Legazpi. Inaabangan kun mangyayari ngunya na Disyembre. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kan One Media TV48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist.
Life at home is better with Unlimited. Unlimited fiber all day, day, day. Unlimited entertainment all the way. Unlimited goals for the family. Unlimited cares so the fams all Enjoy all these for just 1,399 pesos. have it all, have it all. Get the PLDT Home Fiber Unli All 1399 today. Apply now and have it all, have it all. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Padagos sa mga bareta, naglalaom si City Councilor Jose Perez kan sanggunian panlungsod Kanaga na masusunod kan Philippine National Railways ang sa indang pinagtaong deadline na magkakaigwanan nin biyahe ang tren hali sa syudad ni Naga pasiring sa syudad kan Legazpi ngunya na petsa 25 kan Disyembre. Sa 25 po, dagos na po ang biyaheng Naga-Legazpi. Any update sir? Ano ang dawag ka? Naghihiro? May posibilidad na madagos? Ako, I give it to them na dahil sila man lang po ang nagtaong deadline, I give it to them na susundon po ninda, iingwahon po ninda na masunod itong self-imposed deadline ninda na magpadagos na po ang biyahe. Ang urgency po yaon ta Christmas season, and beside the urgency talagang haloy na po yan nakahagadan kang mga Bicolano, lalo na kang mga taga-Naga asin taga-Legazpi. Padagos pa sa mga bareta, personal na pinagresibi ni Camarines Sur Governor Luigi Villapuerte ang Beyond Compliant Award para sa 23rd Gawad Kalasag Sealed as in Special Award for Excellence and Disaster Risk Reduction in Management and Humanitarian Assistant in the Local DRRM Councils and Offices category. Susog sa gobernador, patunay sa naini kan higos asin commitment kan mga miyembros kan Camarines Sur Provincial Disaster Risk Reduction in Management Council o PDRRMC. Sa police report, sa petsa 19 pagigibuhon ang turnover ceremony sa Camp Simeon Ola sa syudad kan Legazpi para sa pagribay nin bagong pamayo kan PNP Bicol. Si Police Brigadier General Westrimundo Obinque ang nakatalaan na ribayan subot kan sarong Police Brigadier General Andre Dizon na taga-probinsya nin Sorsogon. Sa iba pang bareta, Patfit Day aktibong pinagpartisiparan kan faculty asin mga estudyante kang Naga College Foundation. Aramon taman ang kompletong details kan sa report ni Junior Correspondent Kelly Francisco. Tibay sa pagbayli, koordinasyon asin pagkasararo ang pinahiling kang 67 na grupo nagpartisipar sa Patfit Day na may temang Harmony in Motion, a celebration of fitness, dance and nutrition na pinanginotan kang PE faculty. Sigun kay Ma'am Hazel Nagrampa,
Ang event na ini nagpapahiling kang mga nanoodaan ka mga estudyante sa saindang PATFIT subject. Para man kay Christian Gonzalez, marayang arog ka ining aktibidad para sa arog niyang estudyante. Napaka-importante po kani kasi because pati yung unity niya po or tiga-gather niya po ang mga student, especially this day po, lalo na ang PE very important right now po. Kasi especially ang PE po kaya underestimate siya. So sa ganung platform siya para maging ang PE, bako-bako lang subject. Pinasalamatan man ni Ma'am Hazel ang mga taong nagtabang para maging matrayumpo ang aktibidad na ini. I would like to take this opportunity to thank all the students and at the same time the NCF, of course our Vice President for SCA, Sports, Culture and Arts, Dr. Nalva Olasor, for really proceeding to this activity, though it is holiday. And at the same time to our students, we really thank them kasi pagpasok mo pa lang ng gate, makikita mo na kung saan-saan sila na practice even outside the campus. So gusto ko lang namin na sabi na we are very thankful to their efforts and to their hard work and everyday practice and makikita talaga namin na natututo yung bata. Para sa One Media TV 48 Naga, Kelly Francisco, Newsbreak. Mga tugang tracing aldaw na sana, Pasko na. Ang Christmas countdown na ini hatod sa Indok kang Naga College Foundation, home of the champions, leap into the future. Asin yan ang mga bidang baretang nakanap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Dahil malingaw na i-follow ang samuyang official Facebook fanpage One Media TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod din mga baretang garantisadong nangingenot as sinapapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel, One Media TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini, an One Media TV 48 Naga, Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.